Fitaterana andranomamy sy andranomasina herendoza tandremo lahy fa tokana ny aina aza miandrika raha ratsy ny andro atao fitomombana tsara amin'ny fiomanana mitondrasy manaova salotraina arao ny toromarika ny tompon'andraikitra azao ireo fepetra momba amin'ny fitaterana anaty rano ianareo mpanamory-lakana sy vedety madinika misy motera manarah ny fiofanana natokana ho anareo any amin'ny maso ivony APMF akaiky anareo indrindra raha misy ny tampoka na ny loza ampandreneso ny APMF sy ny zandary ary manam-pahefana akaiky anao indrindra. Lasa mamiritra be ny tanàna zay ty mandoetra mana tena fampandrosoana nefa tsy manefa na ariary azo baka everina tonga fotsiny am'izao zay nareo zay tsy raha tiana mandroso ny tanàna aloavy ny etranao. Tsangama fikambanana hagnamboatra ity tanàna Andavakotoko ity. Zegny le objectif voalohany. Hagnano modèle zay voalohany amin'ny tanàna Andavakotoko ity ataonay zay amirapiditra izy mba hitany namagna sasany koa mba atikagny zegny miezaka koa zay ho magnano agny amin'ny quartier misy roa. Antony ny safidiananay zegny agnadio Bazar Kely eto taloha zegny teto zegny madio be zegny zay mbala helihely zokizoko taloha fa nahita izy tegna izy fa za zegny mbo anisany nahita fasigny be zay teto azo tsangitsanganagna azo segna taty afara zegny hita fa tegna naloto be zegny izy ikomansinay zegny amin'ny ato izy koa zegny olo mahita fa karaha io ataony madio donc amizigny namagna jiaby zay mahita fa mety zalaty donc atsika tsy agnaro maloto eketo amizegny sambo madio olo jiaby zegny zay natonga zay ny sariky niany agnadio eto hitany tany aman-danitry maro koa namagna lavilavitry agny avy Andavakotoko ato Nosy lavitry mahita fa tsara ny magnadio zay natonga zay zany Andavakotoko nagnano niany izy ty tsy vita niany fa miezaka zay amin'ny fotoagna mamety izy koa zegny mikoragna monsieur le maire fotony zay moa tsy mahavita tegna tsy maintsy miara-miasa aminazy io vo afaka miroso koa zegny aniany fotony tsy ho vitany ndraiky mipaka niany zegny izy ty fa mizaha fotoagna magnaraka koa zegny afany magnano izy fa mbo mangala fotoagna malalaka ny maire araiky zegny izy miandra io zegny zay miroso tegna soragna manokagna zegny zay fa agnatin'ny fikambanana mbala soragna koa zay tsy agnatin'ny fikambanana zay navy mbala soragna foana ro tavela an-tanàna agny
mbala magnenga mavesatra nareo zay mba ho avy agnatevin-daharagna amin'ity fikambanana ary izy koa fa misy hetsika zegny tsara zegny hiarantsika jiaby na mpikambana anao na tsy mpikambana izy koa hetsika ny Andavakotoko ato tokony havy antsika jiaby miaraka misala eto zegny faniriagna ke tsara zegny fagnentagnana atao aminareo jiaby misaotra amin'izegny navy misaotra amin'izegny nandraindraikitra any an-tanàna fa tsy navy nagnamia hery ke misaotra amin'izay nagnamia zanaka fa itsy nafaka navy eto donc fisaoragna amin'olo jiaby indrindrandrindra amin'izay navy nagnatogno eto hita fa ity toerana ty dia tegna maloto mare satria le sachet la fako jiaby avy dia avy mareny mijotso an-dranomasy aty dia atita ny firesan'ny la plastique sora be ny association zay nana finavina nana nandiniky hanadio ity toerana maloto ty ka io koa atain'le association mandry association zanaka Andavakotoko ny association zanaka Andavakotoko ty eto an-toerana Madagasikara eto Andavakotoko Nosy Be misy koa any ivelany any amin'ny tompon'antoka maro isan-karazany zay zanaka Andavakotoko nakahery ny namana zay aty ka magnano fisaorana be ho an'ny vahoakany Andavakotoko indrindrandrindra ny fisaorana zay amiagna ny mpikambana association ka io koa manetsaka agnatin'le tsy mpikambana mba nanana finiavana nagnampy karaha zay koa le namagna ampivato regny ireo io mila intagnina monsieur président ny intagnina ireo mivatro eto aketo satria ireo mivatro eto tegna mahita hoe miaigna amin'ny antsy ka tokony mandeha anjara tokony matsiaro tegna na tsy toiny aza tokony fa tonga dia efa miatriky magnano fiaraha-miasa amin'ny Fanadiovana ty ka izy ty magnano raha tsy mora tsy hoe magnano niany tonga dia efa vita niany izy ty fako eto ty sy raha niany moaly amantogony maro fako ty teto baka io nitindriany zandry ka efa matevigny be le kosina azy ty ka mila matetetika fagnanaovana azy ty moa izy le volako magnano raha tsy mora voanalohany nagnanaovana izy ty ka zahay io mbola mikasa magnaraka iarahagna amin'ny besiny maro ny andiniagna ny daty mbiagna afahagna magnano fagnodoeny mety misy fagnitelo magnano fisaoragna amin'ny association sy ny vahoaka rehetra zay tonga na niatrika amin'ny Fanadiovana niany aingany mba hazoto tsara atsika satria mafahadiovana zavatra io ilaitsika olombelo indrindrandrindra Nosy Be zegny tsy mendriky maloto karaha ty ka tsara be ny fiarahana tsara ny fahazotoana mba hampadio hamirapiratra ity Nosy Be manalatsika ty Nosy Be magnitry apetraka atsika amplasiny ity maha Nosy Be Nosy Be ty Andavakotoko ty mila sehotsika vahoaka jiaby karaha zay le namagna agny ivelany agny niova karaha ty ma Nosy Be ty indrindra Andavakotoko ty ka zegny ny raha fagniretsika jiaby
ato lasa mamiritra be ny tanàna. Zay ty mandoetra mana tena fampandrosoana nefa tsy manefa na ariary azy. Baka everina toka fotsiny amin'izao. Zay nareo zay tsy. Raha tiana mandroso ny tanàna aloavy ny etranao. Fitaterana andranomamy sy andranomasina herendoza tandremo lahy fa tokana ny aina. Aza miandrika raha ratsy ny andro atao fitomombana tsara amin'ny fiomanana, mitondrasy manaova salotraina ary ao ny toromarika ny tompon'andraikitra. Azao ireo fepetra momba amin'ny fitaterana anaty rano, ianareo mpanamory-lakana sy vedety madinika misy motera, manarano fiofanana natokana ho anareo any amin'ny maso ivony APMF akaiky anareo indrindra. Raha misy ny tampoka na ny loza, ampandreneso ny APMF sy ny zandary ary manam-pahefana akaiky anao indrindra.